Merhabalar, tatlı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gripten ve soğuk algınlığından korunmak için ayva yaprağı çayının tarifini vereceğim. Mevsiminde topladığım ayva yapraklarını bu şekilde yıkayıp kurutuyorum. Tanelediğinizde yıkaması biraz daha zor ve kurutması da aynı şekilde. Bu şekilde yaparsanız çok rahat yıkanıyor ve kurutması da çok rahat oluyor. Bununla şimdi sizlere güzel bir çay yapacağım. Sap kısmından yaprakları ayırarak başlıyorum. Hazırlamış olduğum yapraklardan göz kararı demliğimin içerisine biraz koyuyorum. Tabi bu yoğunluk sizin elinizdeki malzemeye göre değişebilir. Ben biraz fazla yapacağım. Yaprakların üzerine geçecek kadar da soğuk su ekliyorum. Yaklaşık 2-3 su bardağı kadar soğuk su ekledim. Ocağa aldım ve yaklaşık 10 dakika bu şekilde kaynatacağım. Yarım adet limonu da 4 eşit parçaya böldüm ve ayva yapraklarımın üzerine ekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika bu şekilde kaynatıyorum. Evet, ocağımı kapattım ve demlenmesi için yarım saat bu şekilde üzerini kapatacağım ve bekleyeceğim. Ayva yaprağı çayım servise hazır. Yapımı bu kadar pratik ve kolay. İnanın lezzeti de çok güzel. İsterseniz limon ilavesi yapabilirsiniz. Tatlandırmak isterseniz de balla tatlandırabilirsiniz. Özellikle çocuklarınıza balla tatlandırarak içirmeniz çok daha kolay olacaktır. Kış aylarında şöyle haftada bir bu çayı mutlaka yapın. İnanın kışı hiç hasta olmadan Allah'ın izniyle geçireceksiniz. Evet, videomun sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz mutlaka abone olun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bildirim zilini mutlaka açın. Bu güzel bilgilerden sizler de faydalanın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.